Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tõnd wa yãmb neng n zaabra sẽn ta tõk ne no-loeerã sẽn tog ne wã tõe tɩ d got wãn tɩ wãna taasd laafɩ. Amin. A na kõd pãn tõog tɩ tõog n loɛ. Amina. Donc yaa bõe la lislaam fãa sõm n teme n gũ ki-wagr la sẽn wata yaa ramadaana. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wanda ya zunoogo n kõ Muhammad zãma, ummatu Muhammad, wanda ya sũ-noogo n kõ ummatu Muhammad tɩ bãmb n dɩk nabiyaam nambã fãa faado bari min ka fãa sẽn loog fãa pʋgẽ tɩ nabiyaam nambã ra lota noorɛ: kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Dɩl Wẽnnaam yeela tõnd tɩ n gʋlso no-loeerã maan t'a fari tõnd zugu wa sãn gʋls maan t'a fari pĩnd zug me tɩ rũndã tõnd sã n gese la tõnd Mohamad ũmã kãngã n dɩk nabiyaam nambã faada tõnd no-loeerã la no-loeere tɩ d kot Wẽnnaam t'a kell n paas zãma kãngã barka. Dell wẽ zũ-noog yaa tɩ Wẽnnaam yeela b n wogl ãdem-biis yõore t'a na n ta ramadan ning sẽn wata. Y miime tɩ nabiyaam hadis maneg pʋgẽ ramadan ne ramadan to sok fãa y zũnub yaafg n bɩ pʋgẽ: wa ramadanu ila ramadan kafaratu lima bainahuma. Ramadan ne to sok fãa ya zũnub yaafg n bɩ pʋgẽ. Fo sã n paam tɩ b yaa fo zũnub namba ramadan sẽn looge yel n paam na n t'a ramadan sẽn wat yɛs tɩ b na n yaa fo zũnub namba pa zũnub yaafga bal pa tek beene bal ye mikame tɩ yaa loosg n bɩ pʋgẽ ãdem-biig daraja zẽkrame arzãna rig noɛ pagsdame tɩ ãdem-biig kẽ a pʋgẽ. Wẽnnaam basd ãdem-biis wʋsg burkindi yiis bugmã tɩ b kẽed arzãna pʋga. Donc ãdem-biig meng n naan bũmb ning yĩng woto wã yaa kiuula sẽn wat woto kɔa ila ramadana yaa kiuula rẽnda. Alors tɩ bũmb me sã n yaa bũmb wagenlɛ n watẽ pa pa zĩ t'a wa t'a n ling fɩ n zĩnd t'a ling fãa n yẽ yaa fo n pa bũmb mi bũmba tĩire la pa mi bũmba valeur kɔa. La f sã n bãng tɩ bũmba menga sã n kãngã yaa sẽn wa n na n yelg foo, yaa sẽn wa n na n tɩlg foo, yaa sẽn wa n zẽk fo alkadrɛ n zẽk fo hal tɩ fo tʋg n pẽneg Wẽnnaamã subhana wa taala tɩ Wẽnd meng yeel tɩ fo noorã yũuga meng woto la y n tʋg n yɩɩda a yũuga noomame yɩɩda parfum yẽnda nengẽ la ye tɩ y maana rig noor woto spécial arzãna a nii wã pʋgẽ tɩ yẽ wã no-laotbã bala n tũud beene n kẽ n yãg sɛl wʋsg n togs woto tɩ yaa sã n wagl sẽn na n wa zẽk fo alkadr wʋsgo tɩ fo lɩ ãdem-biis n pidi dɩl wakat kãngã wã a rata soglg wʋsgo a rata nasara tɩ préparatif n sogl wʋsgo n gõ la rãmb me tɩ istidad tɩ d na n sogl ne bõe mim tɩ neb wʋsg n be tɩ b sã n yetɩ bũmb wat tɩ yaa neer fãa ned fãa yik rãmba tɩ yaa rɩ-noodɔ yaa fu neeb sẽebo yaa soɛɛ manesg zĩiga kɔa. Tõnd nengã pa woto ye tõnd nengẽ manesgã fo zogda la fo na n manes manega fo zogdo ramadan la mik fo zogda manegame maneg fo nia wã ramadan mik fo nia wã manegame maneg fo tũudmã t'a wa mik fo tũudmã manegame ramadan sẽn dat yɛl ninsã a wata mik fo prépare meng woto tɩ n segda woto ne yel-kãnsã tɩ la rata ges naab sã n watẽ b segda la hymne national wata n be ka woto wã Mali naab sã n wat ka, Niger naab sã n wat ka, la Guinée naab sã n wat ka. Tõnd sã n na n sega tõnd segda ne bũmb ninga sẽn nonga kɔa bũmb ninga sẽn nong n tʋg n yɩɩda yaa menga zamaana hymne national la hymne national la me zamaana yãmba meng zao yẽnda zug kɔa bala tags bɛd-bɛd la me seg taaba n gãneg hymne national la yãmb segda ne neta a sũurã y noogo ned ning me sẽn nong reem yẽ me sã n watẽ wakat wʋsgo b maanda reem n seg saba tɩ sũurã y noogo dell sẽn yaa woto wã ramadana ya tũudum wakato ya alquran wakato ya tahajjudi yʋng pʋʋsg wʋsg wakato ya ko-yũudu wakato ya yõk f meng n da maan wẽng wakato wãnda fãa ratame tɩ ãdem-biiga a rãng prépara meng woto n noama yõorã tɩ yõorã zems yel-kãnsa ramadana t'a n seg fo tɩ fo ya woto a nonga rẽnda tʋg n yɩɩd kɔa d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan sabab sõmse. Sã n datame tɩ d ket détail pʋg bilfu ya wa bõndo nia wɛɛngẽ a niya y mim tɩ nabiyaam yeela hadis maneg pʋgẽ innama al amalu binniyat tɩ bãng tɩ sɩd sɩda tʋʋmã pa zao bũmb zẽng zugu dɩ la nia wã bala nia wã sẽn be zĩig wã tʋʋmã n bɩ beene. Tʋʋm sõngo ne f sã n sãame, tʋʋmã sãamame. Tʋʋm wẽnga ne f sã n manege, tʋʋmã manegame. Rẽn tɩ mora yembe tɩ bõe tɩ Abdullah ibn Mubarak a yeelame tɩ bõe: رب عمل حقير عظمته النية ورب عمل عظيم حقرته النية. Tʋʋm yaa bilf wakat ninga tɩ nia sõng yɩ sabab t'a lebg bedre, ya tʋʋm wakat ninga yaa bedre tɩ nia wẽng yɩ sabab t'a a sãame t'a lebg bilfu. Donc ya woto tɩ na n seg ramadaana ne nia sõngo. Nia sõnga yaa bõe? Ikhlas. Ala lillahi dinul khalis. Yalla dĩin sẽn yɩlg pa bɩ ne ãnd sã n pa Wẽnnaamã aya kãngã maan la woto. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Mama Wẽnnaam pa sagl ahl kitaba ãn yãmb arsilamba bũn-zẽnga ned b tũmame Wẽnnaam ne pʋ-peelem, مخلصين له الدين. Dẽ tõnd na n boola d mabiisã sẽn be dũni wẽnsã naasã fãa pʋgẽ ned na n kelg video kãngã ne audio kãngã t'a yelga nia wã, yelga nia wã ra tɩ yeelame tɩ bõe no-loeerã teesã bal tɩ ya Wẽnnaamã yẽn tãag yĩnga, pa ned yĩngẽ tɩ Wẽnnaamã yẽn tãag yĩng woto la fo na n loe noorã. Lo-loeerã meng ya woto wa bara menga yaa nabiyaam me tɩ bõe: أما الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. Naaba Wẽnnaam me yetɩ wãna tɩ no-loeerã maama Wẽnnaam rẽnda la maam tara keoorã na n yao kɔa la tɩ yeelame tɩ wãna ãdem biiga no-loeer pʋgẽ f tõe n solgame n di, tõe n solg yũume, tõe n solg maana bõnda la f sã n mik ned sã n pa maan woto tɩ wĩndgã tʋg n lʋɩ fãa ya Wẽnnaam la a zota. Donc a me zoeeg bɩ no-loeerã pʋgẽ wʋsgo naam la ratame tõnd kell n yelg nia wã n kell n paasa bala n maneg sõma t'a yɩ Wẽnnaamã yẽn tãag yĩnga. Rẽ fo sã n kẽ d mikdame tɩ bas pa tar no-loeerã menga nia sẽn tolg n maneg woto wã bas pa tar no-loeerã. Wẽnnaam sã tɩ n yãka f yõor tɩ pa tar no-loeerã ye, Wẽnnaam dɩkd fa me na n neb nins fãa sẽn loe tɩ noorã tʋg n saoa kɔa. Naam, la yel fãa: نية المؤمن خير من عمله. Mu'min nia wã a sõmnem la a pãngã yɩɩda a tʋʋmã meng kɔa. Naam, tɩ yelb yel hadis pʋga nabiyaam sẽn yɩ Tabuk zabrã n watẽ wã yeelame tɩ neb n pa mandĩinã b pa mandĩndɛ la tõnd sẽn kẽnd kẽnd ning fãa ne yakemda yembr fãa yel-sõmda tat bãmbe bãmb nagda tõnd yel-sõmda pʋgẽ kɔa bara bũmb pa gɩdgba dɩ la b pa tar tõog b na n tõnd zabrã pʋgẽ bala dɩ la b nia wã bɩ ne tõndo, b sũyã bɩ ne tõndo, b yamã fãa bɩ ne tõndo la b tõog n pa taas tõnd kae. Donc wakat kãngã Wẽnnaam gʋlsda yel-sõmdã n kõtba. Donc kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam taas ramadaana ne laafɩ la sũ-noogo. B na n paas yiib soaba yaa tuubga, yaa tuubgo. Ya mim tɩ ramadan yaa tũudem wʋsg wakat wa n togs tɩ loogã yɛl wʋsg n bɩ a pʋgẽ kɔa la ad n biis sã n kẽ ramadan pʋgẽ ne zũnub namba, zũnub namba veood ad n biiba a tat fame fo sã n tar zũnub namba woto a zɩsgda fo tɩ fo pa tõe n maan tũudmã tɩ zemse a tata fo n lebs fo poore la ned sẽn na n tuub sõma a lebgra fao mosã n kẽ ramadaanã pʋga ne pãnga tɩ tʋmd yɩ faa faa ne kɔa. La Wẽnnaam yetɩ wãna tɩ pʋʋsga meng woto wã tɩ pʋsga zɩsgo la a yaa faa faa neb nins zoet Wẽnnaamã. Naam, فإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Tɩ pʋʋsga yaa zɩsgdɛ a tʋkra pa nana ye la neb nins sẽn zoet Wẽnnaamã a mikrame tɩ pʋʋsga faa faa bãmb rãmbã nengẽ. Donc ramadan ratame tõnd me tuubi kẽ ramadaanã pʋga ne yĩngã yaa faa faaga ne tũudmã meng nonglem kɔa la tõnd sẽn na n tuub n basa zũnub namba. Zũnub namba la sẽn mi tɩ yaa zũnub bõond sẽn be be la zũnub bɛd-bɛd be neb nins sẽn pʋgd pʋgsarb n gat b nusã b rãng n tuub depuis mosã minim n get b wã yaa gesgo journal pʋga, yaa gesgo télévision pʋga, yaa gesgo video pʋga fo n get pʋgsarbã zĩig ning fãa bala yelg gesgã n yɩ sel kãnsa neb nins me sẽn kelgd musikã b tʋba b yelg tʋba n yiis musique kelgre la wɩdg kelgre la yel tʋba me Wẽnnaam sẽn harem ne tʋba kɔa nusã me waka la woto zelemdã me waka la woto ad bɩ modgɛ maîtrise a zelemdɛ tɩ rũndã menga karen-doogame da karemda nabiyaam hadisi hal tɩ karen-biisã me na fɛ nabiyaam yel wãna صلى الله عليه وسلم: رحم الله امرأ Wẽnnaam nimbãan-zoɛɛga Wẽnnaam yelsg be neda zugu قال خيرا فغنم. Ned sẽn na n gome t'a gomda gom tɩrga t'a paam yel-sõmda t'a paam neerem أو سكت فسلم wala sĩndi n paam tɩlgre soit f gome paam yel-sõmde, soit f sĩndi n paam tɩlgre yɛla woto. Donc tɩ d modgɛ n maîtrise d zelemda, entraîner zelemda depuis mosã ned sã n wɩt taab woto fo yik n serga ra kolg bɩ naam ra kelgba ra kolgba zelemda neb n tʋʋg taab réseaux sociaux nambã pʋgẽ wã. Mu'min meng mu'min woto ãdem-biig meng sũur yaa Wẽnnaam n be sũur ning pʋgẽ wã pa tõe n yiis beeda zelmã zugu ye. Donc tõnd minim zilmã ne gom tɩ d togs maanegɔ tɩ Wẽnnaam yaafdɔ. Alors della yaa woto tɩ tuub n yɩ zũnu bõonesã ne zũnu bɛd-bɛdã n kẽemã daana pʋgẽ faa-faaga. Wẽnnaam sakr d mikame tɩ Ramadãna segda tõnd ne sũ-noogo tɩ yɛla kell n manega pʋgẽ, inchallahu taala. Ma sãn na kẽ commerçant ma nengẽ, mim tɩ no-loeerã ki wã sẽn wat woto wã pɛrem da raad sikra ne lira man ta tõk ne no-koogrã n daad n bĩngdẽ n dat tɩ no-loeerã sã wã ta bɩ bõn paam n paasa ligdã n koose tɩ arzɛk baoob sor kɔa. Tɩ arzɛk baoob sor. Yaa bõe koɛɛlã yãmb tar? Yẽ mosã ma biiga sokdame tɩ ned sẽn na n stokd ligd rɩɩbɔ, n stoke rɩɩbã, n stoke rɩɩbã, miim tɩ Ramadãna sã n ta a ligdã tõe n dʋʋme tɩ yẽ profite ne ligdã sẽn do wã n zẽna ligdã mosã n paam ligd n maan traite. Tɩ tõnd yetɩ Ramadãna yaa yolsg kiuug, yaa nin-bãng zoe kiuug tɩ bãmb wẽnemsã mosã t'a lebg bõe, t'a lebg beedo, t'a lebg rabeem ba nebã sã n kolgda woto bala rabeemã yõkda fo mi tɩ yɛla yiba ba fugum taabe nin-bãng zoeer kiuugu, yolsg kiuugu tɩ bãmb dɩk wẽwgre la kengre fugnu dat n fugna kɔa mi tɩ pa fugum taabe. Donc zĩ-kãngã d na sagl commerçant kãnsa tɩ ligd kãnsã b sã n paam ligdã pa yetɩ pa ligd ye, yaa pa paamd albarke bala silaamã tʋʋlg zugu la fo tik n paam ligdã. A lok n yeelame tɩ wãna arrahimuna yarhamuhum rahman, nin-bãn zoatba Wẽnnaam na n kʋba b nin-bãanega. Donc kẽngdbã Wẽnnaam kengda b zugu fo na n paam ligdã lɛ la Wẽnnaam na n lob fa bãaga, a lob fa kengre zĩig ninga a wata ne inflation fo tʋʋmdã meng kɩtame tɩ saa meng niibã kolg weoogo fo n keng yemsã woto wã Wẽnnaam yemsã Wẽnnaam tõe n dɩka rẽnda woto n keng nin-buiidã gill fãa tɩ yaa fo la sabab kɔa. Donc d na n sagla b rẽmba woto tɩ b maan sugri pa yet ned ra bao ligd ye la f sã n yĩn f teed mikr zẽname a yẽla woto nabiyaam mengã yeelame tɩ pa na n fixe prix kɔa b kẽngã nengã t'a a fixe prix tɩ teeda ligd lebga bõnd raagã tɩ a pa sake. Donc ned fãa ne a bõe ne zu-noogo, ned fãa ne arzɛk Wẽnnaam nengẽ t'a dat n paas f daara t'a paas fo, dat n wog f daara t'a wog fo. Fo sã n yɩ mikame tɩ paasame, alhamdulillah, sã n yɩ mikame tɩ wogame, alhamdulillah. La fo nia wã sã n yaa keng tɩ fo paam n keng nebã zugu a bãng tɩ Wẽnnaam na n kenga fo zugu. Wala baba fo koama ne fo yagensã ned meng be woto tɩ yãmb tõe n yaa neb sẽn namsd woto vɩɩmã pʋga, namsd vɩɩmã pʋgã woto yolsg pa be ne bɩ yãmb yetɩ a wẽnda wẽnda pa wẽnda wakat ninga nina yaa yaaba a yaab n maan tɩ looge wẽ neb n keng neb n keng neb tɩ Wẽnnaam yõka yɛla Biblã pʋgẽ tɩ wãn menga Bibla yeelame tɩ wãna Wẽnnaam yõkda yagensɛ n tõe n yaa yagen pisi ne yaab ning zũnub kɔa fo pa ne yaab ning tʋmda tʋʋm neer woto t'a yɩ sabab woto tɩ yolsgã buiida woto sãn tʋg tã génération t'a pisi wall pisnu menga ne maana tʋm wẽng woto bal tɩ weoogã meng sõmb vɩɩmã la zãag sã n meng n tʋg n weoog nin-buiidã kɔa. Donc d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõ tʋbgo nin-kãnsã wã bãng tɩ yaa woto n be dĩinã pʋga pa yet ligd pa noom ye a la Wẽnnaam noomame yɩ ligda laasra me noom n yɩda ligdi ligd pa baa fay ligd yaa sa mosmgã basgo fo lebg tom bala n gã a tɩ lebg alhaala naam Wẽnna sõng ne tʋbgo, inchallahu taala. Tõnd sokr sẽn na n tɩ baase sʋgsga wata wʋsgo yaa wa neb n vɩ ne pagb tɩ b ka le fur ye tɩ b sʋgsdẽ woto a sã n segle fo tõe n dɩɩme fo tõe n maaname sʋgsga wʋsga n dat n tɩ n profite ne yãmb vidéo kãngã tɩ yãmb me n tar sagl ning bɩ yãmb taasb kɔa. Ba imim tɩ yãmb wã lebga zu-lɛɛga la ya nasaar n wĩndgã wa ne wãnda ya tõnd me lal wa wẽnsa tõnd sẽn leebd woto wã la sẽn wat ne yel-kãnsã kɔa alsilam na n tʋg n vʋɩ ne pʋg-sada n pa fure mi tɩ wãnda ba moasã rog n mika pʋgẽ ra ka be kɔa tɩ ne sabl sẽn meng woto wã ra ka be la yoob meng wa n fɩ woto wã ya sabab nam wat ne kɔa musika ya sababo musika bad musique sã n kẽ sũurẽ sa a kʋʋda sũurã a wata ne munafɩglem sũurẽ wã yeelame tɩ jahiliyat ula wã menga tafsir Ibn Kathir pʋga wala tabarajna tabarruj al jahiliyat al ula b yãka tafsira tɩ a nuh wakatẽ wã tɩ Adam koambã ne a nuh sʋka wakat zĩnd woto neb yĩn tʋgd n kelg musique namba tɩ sabab tɩ b kẽ taab beene tɩ yoob na n sɩng dũniyã pʋgẽ wakat kãngã kɔa. Voilà, donc a sabab nambã yaa wʋsgo tɩ ned sã n wa vʋɩ moasã ne pʋg-sada bãng y bal tɩ a bɛ yel-wẽng zugu bala yoobo b kõtrame n naag bõe zũnub bɛd-bɛdã pʋgẽ. Wẽnnaam mi tɩ wala yazununa la pa yoode wa man yafal dhalika yalqa athama ned mi sẽn yoodã b na n paama bõe zũnub nam sẽn duble athaman. Yudaaf lahu aladabu yawma alqiyamati, wẽnnaam na n dubla sɩbgra b zugu bugmã pʋgẽ, wa yakhludu fihi muhanan, t'a duum bugmã pʋg woto ne faagr tɛka, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Dẽn le ning n tuubi la tʋm tʋm neere n yẽes tʋm bee ning n loogã kɔ bãmb rẽng wẽnnaam tuubda b zug wẽnnaam sakr poorẽ. Dẽn le ned sã n be yoog pʋg woto bala, a bãng tɩ tʋm bedre ba fo na n lot noorɛ n dat yel-sõmde la f yood tɩ yaa beedo bãmb yiibã fãa ka tak taaba. Yã rũmde tɩ yã foosde, yã rũmde tɩ yã foosde, bʋg na n yɩ tɩlg fo mosã tɩ na n kosma bi-kãnsã tɩ b modg yi yoobã pʋga. Naam, la pʋgsad n yood ne fo tõe n seglem tɩ f rɩ bɩ zĩ-kãngã mosã la sokra y mim tɩ rɩɩbã wɛɛngẽ wã. Mam goamã pʋgẽ yeelame tɩ d gũusd meng ne tõnd sẽn gomde la d gũusd meng ne d dɩtɛ wãnda fãa yaa tuubgã zĩis kɔa. Sẽn dɩt bũmb ninga bõ, sẽn dɩt bũmb ninga rata yeelame tɩ bũmba meng yɩ halal n kẽ fo noorẽ wã kɔa. Naam, alors ãdem-bi sã n dɩ haram na n tũ wẽnnaamã pa zemsde, pa zemsde. Sã n mikame tɩ yaa yooba ligdi la rɩkd mosã n segl rɩɩbã tɩ fo rɩ ẽ haram, yɩ kãngã haram kɔa. La sã n mika fo yaa fo meng halale la fo rɩk n kõ t'a segl na n kõ fo tɩ fo rɩ, fo tõe n loa noor ne rẽnda, yɩ kãngã halale. La bãngẽ tɩ fo a pa tõe n yɩ propre ne fo pag menga wa ned sẽn yaa propre na n segl n kõ fo ye. La sẽn yaa soab fãa bala, bũmb pa zemse, yaa bũmb n pa zemse tɩ m gom n welge ligdã yaa yooba ligdi la b rɩk n segl n kõ fo, yẽ haram. Yoob ligdi, kurkur ligdi, sigar ligdi wã fãa yaa haram tɩ alen-bi pa segda rɩ. La fo menga halale fo yãkame n kõ, fo tʋmda f tʋʋm woto tɩ halal ligdi fo yãk n kõ tɩ b reeg n segl n kõ fo. La activité ninga na n maan fo nengã wã segl ninga seglda yaa tʋʋmda la haram ka ye, sẽn pa seglga ye. Wakat kãnga seglga yaa halal tɩ fo tõe n dɩ la yaa bõe a sẽn tɩ sor ning n wa fo nengã wã yẽ tõe n degem fo ka yaa halal tɩ f tõe n dɩ loe noorã wẽnnaam sakr poorẽ. Donc yɛla yiibã la sẽn welg woto wẽnnaam sakr poorẽ la pa yetɩ ratame n bars bars n kõ nebã ye, la y fo tɩ f welg woto tɩ mimba tɩ ligd be be lame yaa haram yaa bõndo yẽ rɩ bɩ haram, la ligd me be be lame yaa halale baa yɩ nin-wẽng nug n kẽ fo nengẽ. Yaa rẽ ket tɩ restaurant nambã sẽn be tẽngã pʋgẽ wã, fo na n kẽ restaurant pʋgẽ woto n mik b n kɩɩm kãang nemdɔ n kɩɩm zĩm sõma n maneg mui sõma fo ra n dɩ n loe noor ne wɛ la fo pa sʋkɛ tõe t'a neda meng woto a tutuu wɛ a ned n koosda meng wɛ tõe tɩ neda meng restaurant meng yaa fo pa sʋk yel kãnsa ye. Donc tõnd sã tɩ na n vaɩs yel kãnsã fãa tɩ na n maan bõndo tõnd pa na n tog n vɩɩm dũni kãngã pʋgẽ. Voilà, donc zĩ-kãngã alors sor ninga sẽn tũ wa fo nengã la yetɩ harame. Naam, tɩ sã n mik tɩ ligdã meng fo yãk ligd na n da rɩɩbã ligdã halale la sora n tũ wa fo nengã yetɩ haram, a wʋgda fo yel-sõmdɛ, wʋgda yel-sõmdã wʋsgo a regemda fo a tõe n sabab meng fo no-leerã pa ree ye wẽnnaam sak poorẽ koto na tõe na sabab. M sãn kelg yãmb sõma ya wã makra fo na n dɩk bi-pugla t'a be fo zakẽ wã t'a fo yit n tʋmdame. Donc fo yit n tʋmna yaa fo hala tʋmna fo n tʋmna. Donc fo wata zakẽ wã masã yaa ka ligd yeta rɩ n segle n vot fo le noorã. Donc yẽ soaba a ka zemse la yẽ sõom kɔa. Yẽ sõome yɩɩd ye wã ligdã sẽn dãna ne yẽ harama kɔa yẽ sõome la ligdã halala la ned ning n segl fo n segl n kõ fo wã nin-kãng n be harama pʋga. Wala sor ning rɩɩbã sẽn tũ wa fo nengã wã yẽla so wẽnga. Wala ba biibã fãa be haram pʋgẽ bala yẽ me yooda ne haga wã. La yẽ renga double yẽ renga ligdã menga haram la ka ligdã halala ya ban ligdã halala tʋʋmdã meng la tʋʋm wẽnga. Donc welga woto kɔa ya wa nasaara sẽn na n kõ fo ligdi nasaara kosda kurkurimba a kosda rãam a maanda fãa t'a bol fo yãk ligd n kõ ba ligdã meng woto wã zĩ-kãngã wã pa fo n bõos ye ligdã meng ya propre la sẽn yi sor ning n kẽ fo wã pa so-sõnge a pa ne a pa tõe n yɩ wa ned mumin na n seg fo n kõ ligdi a pa ne. Donc fo tɩ welg la woto wẽnnaam saka poorẽ bara tõnd n vɩ woto wã tõnd n mika restaurant nambã yaa wʋsgo neb wʋsg n be be n pa tar pagb meng n na n segl n kõ be tɩ restaurant pʋgẽ la a raad n dete a sã n na n sok n bãnge ãn la sẽn segla n segla wa tar furbi a pa tar furbi ya yaood bɩ ya ned sẽn yaa yũud rãam bɩ sã n na n sog sel kãnsã pa na n dɩ rɩɩbã. Wala rẽ kɩtɛ zĩ-kãngã wã dĩinã basame tɩ d basa mumda tɩ bala maan tɩ wẽnnaam sakr poorẽ zemsdame. Naam, la wẽnna yaafd zũnub namba ra tɩ yeelame tɩ baa b yetɩ ramadaanã yaafda zũnub namba yaa pa ned pa yoobda ya soaga er namba ramadan ramadan kafarat lima bainahuma idha ijtunibat alkabair. Wala sã mik tõnd zãagd meng ne kabira namba ramadan ne ramadan sʋka zũnub bãong sẽn yẽesg be be lame ned me yoob pʋgẽ ned yũud wa droge. Yãmb pa ne ned zɩlem sẽn yiisd beedo zɩlem be neda a sũki neda ma fãa yaa zũnug bɛd-bɛd tɩ sã n pa tuubgo bũmb pa tõe n yẽesa kɔa. D kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tãs Ramadan ne laafɩ, Wẽnnaam yiisd rẽgdã pʋga, Wẽnnaam yɩlgd fãa, Wẽnnaam gãneg zamaana bãane, Wẽnnaam bark ned fãa vɩɩm, inchallahu taala. Wẽnnaam baasd neere yãmb me tʋʋmda, Wẽnnaam ninga barka, inchallahu taala. Jazakumullah khairan.